Dem marry my mother well, you wey dey go born come from outside. You go carry am. Because you be man. You go see am now. 15 months, I go change am to 20 months. You wey be woman, you no get belle. Na me come carry belle. Hello guys, it's Rosie here. It's another beautiful day, and as you can see, I'm with someone you like to hear from. I'm very exhausted because since morning it's been one settlement to another, and this man here sent me a message few weeks ago. I think said he's pregnant. He say he no even know that na pregnancy or na this, but when he waka, dey talk say na spiritual something, that there's nothing inside, but the belle just dey big, dey rise. So when he send me pictures, it look like pregnancy, but him is saying that he's not pregnant. That is when he went for scan and checkup, pregnancy test and the rest. So they tell am say no be pregnancy, he's not pregnant. Oga, abeg, everything wey you tell me, just talk am again. Madam, I wan make you help me. As I dey like this, man no dey get belle now. Since I don get belle, eh? So na belle you get, abi e dey like say na belle? This thing no be belle as you dey see am. Na belle now. But when I go find out wetin dey my belle, they tell me say I no get belle, say na spiritual something. And my belle dey rise up every day. I be woman. I be man, I no suppose get belle now. Chai. So you tell me something, say you dey suspect person. So just abeg, just tell them everything, abeg. I dey suspect my stepsister o, because I no get problem with anybody. She dey fight me because of our father property. Say she go collect am. How woman wan come take get property for our father's house? Wey be say she be woman, she go marry go another compound. Me wey be say I be man now, wetin me I wan come gain for the compound? Eh? Abeg, I need help. This thing dey worry me. I no fit dey sleep. If I sit down, na problem. So how I wan take do am? Abeg, help me, help me. I need help. I need help. So you been talk something, say, Oga, abeg, talk the story finish clear. You wetin make bottle dey your hand? Everything, just talk everything first. This bottle wey dey my hand, as I go her house, she no even know say I see this bottle o. She hide this bottle. Na under table I see am. I say, ah, how come woman, this kind bottle go dey your house? Now I carry this bottle o. Una two dey stay together? We no dey stay together. I just go to meet her o. Wetin you go do for her house? You know say she dey cook before, like, I no know say she get this kind mind for me. She dey cook, sometimes I dey go eat. And since the day wey be say I go eat her food, now I see this thing o. Okay, na since when you eat her food, now you even start to dey notice this. I dey tell you. Ah ah. My belle come dey big small small. Ah ah. Big small small. Ah, come dey surprise. People come dey see me, see how man come dey get belle. And I no even know how I wan take do am. So you don ask her, you don challenge her, she don see you like this? When she see me, she say na wetin me I do. Wetin me I do go fit follow me back? I don waka go ask for these things wey you dey see. They tell me say no be belle something, say na spiritual something. Say nothing dey my belle. And the thing no dey let me sleep. So like this now, as you stand like you are feeling pains. Why? All my waist be like say e wan cut. Chai. Eh? To eat sef, I no dey fit eat again. Oh, it is well. So guys, I reached out to a pastor the other day. When we came out, we waited for this woman. She did not come. So today now, we are planning to go and meet her where she is, because the pastor said he's busy today, eh? So he cannot come. So now To go there sef, no be wetin you go say to go. I go give you her number, you go call her. So you wan make she come? Straight, so that I go. But the other day she did not come now. Shebi we waited and waited. This woman did not come now. That's why I want to give you. Okay, if we call her now, if she no come, wherever she dey, we'll just go meet her there. You understand? So that this matter will just do am. See the way I want make you do this thing, eh? Yeah. Because I no fit dey carry this thing dey waka. The way they take dey worry me. You understand? Okay. So like this now, say me I go tell you say I go follow you go there. Man, I no go fit. Na pains I dey inside. You no dey pity me, man like me. We enter car. See the way I just dey now. See, bros. Eh? Make we just do this thing. Na why I just wan make we do am, get away with it. You understand? So guys, you've heard everything he said. Just relax and stay tuned. Make we just call this woman again. Try my best one last time. The woman no pick call. If we fit go meet her for her house, we'll go there. If we can't, we'll leave it for another day. So please don't forget to share this video and just stay tuned. So, this is her house o. I just wish she's at home. Just drop the bottle there first. Yeah. Sorry. Oh. This is her house. Okay. Na you go knock. Are you sure she's around? Yes. She's around. Oh, good evening, ma. Yeah, good evening, my daughter. How are you? Wicked man. Wetin you dey come do for here? Madam, please, we want to see. Madam, please, we want to see you. I wan dey free from your hand from today. See as you wicked. Madam, please come first. You go comot this belle for me. See as you wicked. Madam, please come. You go comot this belle, this belle wey I no sleep again. Wicked man. Madam. To do wicked thing no good for this one. Madam, please. You wan collect property and you no know say e no go work. Property. E no go work. Madam, come. Madam, please come. You see wicked woman. Madam, please. This belle, you go comot this belle today. You be wicked man. Na today I go. Wicked. Don't worry. Madam, wait. See, we come to the whole world go see. The whole world go see you. See, oh, where man dey carry belle? See, you wicked, na your wickedness na Since the day you give me food I eat for your house, my belle start dey go up. Wickedness na dey do all this thing. You go come out today. You go come out today. Wicked man. Woman wan collect something. You no know say you no go fit collect am. Na me be man, na me dey that house. Na me go collect all those things. Na lie. See, woman, you wan collect property. Na lie. You know as my mother take suffer. Na the woman be this o. My mother take suffer with my father. She go do. I go dey safe from her hand today. You know as my mother take suffer. My mother be first wife and dem marry her well. Madam, calm down now. No, this one na wicked man. Na 11 months abi? You go born for 15 months. Hey, you know person wey don get belle 15 months. Na the 15 months you go born. Wicked man, deliver. Deliver. Na for me to stand now, I no go fit stand. Challenge this man. Madam, wait now. No, my body dey hot. Madam, see, we no come here to challenge you. Please calm down, madam. Madam, come this way. Come first. Come first. Madam, if no be you. Madam, wait now. You need to relax. Abeg. I know. Please calm down. Na so she dey. Na you dey come my house come eat every time. You too. I no know say she get this kind bad feeling for me. Wicked. Say you wan collect. You go born 15 months. As you dey do am like that, you dey write am. My mother na be the first wife. My mother. Madam, wait na, calm down. Dem marry my mother. When you wey dey go born come from outside. You go carry am. Because you be man. You go see am now. 15 months, I go, ma change am to 20 months. You wey be woman, you no get belle. Na me come carry belle. Madam, wait. 20 months you go born am. Everybody know you. I say 20 o. Everybody know you. Let me people no dey near you. How dem go near me? How dem go near me? Wait, oga, you say you wan come collect the property because you. Why you dey follow? This thing dey worry me. You know as my mother take suffer with my father. Madam, if no be, I wan beat am o. Plus him belle join o. You go deliver o. Madam, wait. Make I beat am. Let make I come meet you. Oga, you too, calm down. Anyhow you wan do, do am. Oga, you sef. This woman wan finish me. You know say I feel the talk. See, you go born for your mouth to change am to 30 months. Don't worry. You never carry the belle. 30 o. The belle wey say e good for me, you go carry am. I go still change am. If you everything dey with you. If you no dey follow her dey argue na, what is your problem now? I don too respect you. Leave am for me and him. Man dey carry belle. Wicked man. Eh? You know as my madam, calm down. You know as my father take build that house. For this thing, they tell me say this na spiritual something. That house dem wey you see so. You know as my father, my mother, no, my mother even build that house. Come collect am. Collect am. Come collect this belle. Madam, you should calm down. Don't worry. Madam, calm down. Come collect am. Madam, calm down. Property. Today na the end. Oga, if you keep arguing this man, go leave you now. Abeg, no leave me go. Then allow me talk now. You dey see am? Come. I go change am to 40 months. Oh, madam, abeg. Abeg. Oya, keep quiet now. Let me talk, please. Madam, wait. Please come. Madam, abeg, come. I for sit down. I no know. Oga, wait, wait. This thing dey worry me, madam. Calm down, wait. Madam, abeg. He tell me say you be him sister. Eh? Na my stepsister. Stepsister. I be brother. Now I be senior am. Out of the whole children, na me be first born. Na you be first born. Then wetin this young man do you? He talk say since when he start to chop your food, na there him belle start to big. He don go hospital, they say no problem. Na him wickedness na him do am. You too wicked. Na you do am, abi na? No be me do am. You too wicked. You wan come collect my father house then because you be mad, because dem born you come from one kind evil village. He wan collect your father. Oh, you wan collect all. Oga. Na him born you. Na him born me. No, you no know say me I be first daughter. Don't worry. Oga. Go collect am. Oga. You sure that I change am to 50 months? Don't worry. Oga, wait. As you dey talk, I dey change am. Don't worry now. You go carry this belle wey you dey see. This belle you go carry am. You wan kill me? Na you do am, abi no be you do am? No be me do am, eh. No be me do am. Na you do me this thing. Na your evil na you do you. Na your food. I say na your evil. Don't worry, you go carry am today. See now na. You go come back to you. 100 months. As you dey talk, I dey increase am. The bottle wey you say you see for house, I go give you. Na lie. I go bring the bottle for you. Na lie, evil. See am, your evil. See am. See the bottle. Madam, wetin be this one now? This bottle na from my house. I see this bottle. You enter my house. This bottle na from my house. You enter my house. Under table. To collect this bottle. Give me my bottle. Madam, wait. Give me, give me. See, Oga, break that bottle. Don't break it. Don't break it. Wetin concern you for this family matter? Why you tell her to break the bottle? Why you no go break am? Why you tell her to break this bottle? Madam, why you no go break the bottle? Why you tell her when he break this bottle? Wetin concern you? See your body. Na your papa house. Na your mama house. Na your family. Madam, see your brother. Na me be the first daughter. Na your family matter. Na your family. Na your family matter. Why you tell her to break this bottle? Why you tell her? Oga, you okay? Why you tell her to break this bottle? Na your family matter. Eh? Na your family matter. Why you tell her? Okay. Why you tell her to break this bottle? Are you okay? Madam, so you send her come to break this bottle? You no go help your brother first. Why you send her? Why you send her to break the bottle? Na your papa house. Madam, you Na my papa house. Madam, calm down. Now you know as my father take build that house. Make we first help this boy. No, no. This thing come dey my belle. So this is from my belle. Eh? Na me for me this thing. Bro, sorry, forgive me. Na me do you. Stand up. Forgive me. Forgive me. Na me do you. Oh, I told you. I tell you say you go carry am. Na my belle this thing come from. You go carry am. Forgive me. I see you. Forgive me. E don come back to you. Take the house. I tell you say today na the end. Say you go carry am. I no fit waka again, no, madam. Carry am. How man dey carry belle? Bros, wait. You mean na you vomit this life? Na me vomit this thing, no. Na this thing dey worry my belle like. I no dey fit sleep. Brother. Bro, bro. Comot your hand for my body. Madam, wait first. Your brother. How, wait, how manage? How manage? How manage? My belle be this. Madam. My brother. Madam, wait. Get am for me now. Thank God. Na me do am. Carry am. The 15 months don come back for you. Thank you, Jesus. Holy Ghost fire. The 10 months don come back for you. Carry am. Evil woman, who be your bro? You go go back to where you come from. Na so your family people dey. I thank God say you don carry am. I tell you say you go carry am. Today na the day. Thank you, Jesus. Madam, beg am. See this thing sef wey come out for the belle. Thank you, Jesus. Madam, na my fault, eh. Thank you, Jesus. Na my fault. Na your fault. Why? I wicked, eh. Why? I wicked. Jesus. Na me go do am. Na me go do am. Abeg, beg my bro, bro. No, you too carry the load now. It has come back to sender now. I no fit.